Zamakhosi, ngiyanamukela kuMakhosonke TV, ngane zedlozi. Without me wasting any time, there are dreams that I want to make sure that I clarify it to you now. Ngane zomsamo, ukuphupha udlala ibhola nokuphupha ugijima. I just want to put my experience around that and ngendlela abangibulela ngayo abantu abadala. So when you are dreaming yourself playing in a field noma niyadlala lapha ibhola. But before that, I want to explain this thing thoroughly and listen to this brilliancy engiyibeka la. So ngiyinkosi mina ngokwamakhosi, ukuthi bangiphethwe amakhosi, right? Since ngiphethwe amakhosi, izinto ngizibeka ngendlela ehlukile and it is listenable. A person can just listen. Now listen to this brilliancy. So ukuphupha udlala ibhola. Why, mkhulu, do I dream playing, ngidlala ibhola? So isithunywa sakho has brought a dream, because the only spirit that makes you to dream is isithunywa sakho, nothing else. So now, since isithunywa sakho sikuphuphisa ukuthi udlala ibhola, ngifuna ukubeka with my brilliancy and my understanding as well. So now, ngalesikhathi uphupha udlala ibhola, before udlala ibhola, before ungene egrawundini, niyagqoka amajezi enu ebhola nama-cocks, nani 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 nani. Niba nomoya owodwa, the same spirit, ukuthi bafethu, madoda, siyodlala manje, siyowina. We are going for a win, not a lose. With your coach, kuno-coach wakho o-coach i-team, then kube abadlali, kunano-captain la kulabadlali, captain, the leader ye-team, not u-coach, i-captain. Now njengoba-ke niyilana, ngane zedlozi, senihlangene, before ningene egrawundini, so seni-discussile nizokwenza njani and you've planned for this match yokudlala. You've already prepared for it, right? Ngifuna uyibeke nge-brilliance esekhaya 'cause I'm deep. Now njengoba seniyongena egrawundini, the purpose is fune siwine la. So in order for us to win, let us study leya team leya ukuthi iyi-team kanjani before singene, noma kuthiwa niyazi, but you study le team enizodlala nayo, then you know ukuthi okay, lo uzodlala, lo uzodlala, lo uzothinta kanje nanje, ningene egrawundini. Now when you see yourself now playing in the ground or in a field, now nibona niyakora. So scoring laphaya, leyo nto leyo, it tells you ukuthi success is already done. So you see yourself niyi-team, nibambisene, and uma nibambisene nidlala ibhola, you see yourself holding ibhola, baliphasa, hey, phasa mfethu, aliphase ibhola, ulibambe, lingaphunyuki ezandleni, ey'nyaweni zakho. Ngasikhathi lingaphunyuki, uyakwazi ukuliphasela omunye umuntu, uyakwazi futhi ukuskora igoli. Once wakwazi ukuskora igoli wena, that means iy'nto zakho sezifeziwe, amaphupho akho okuya phambili afeziwe. Unesandla esikhulu, so unesandla esikhulu sekutheni impumelelo yakho ize kuwena, iphumelele, uphumelele impilo yakho. Even indlela obamba ngayo ibhola, if akekho umuntu ofika alithathe ey'nyaweni zakho ngasikhathi udlala, I want you to record this, ngasikhathi udlala akekho umuntu ofika alithathe ey'nyaweni zakho, it telling you idlozi ukuthi yonke into isezandleni zakho, isey'nyaweni zakho. So kusehambeni lakho ukuthi uyahamba kanjani indlela yakho. So if uhamba indlela yakho ngokuzimisela, ngokwazi ukuthi if I'm holding this ball, so the ball is impilo, if I'm holding this ball, how I'm going to score lapha goalkeeper. So that's a brilliance yedlozi ukuthi they come about this, ukuthi bekuphuphisa ibhola, udlala ibhola, ukore. So scoring tells you ukuthi you've got a success, it's already there, you've already built your success, it's already there, right? And then mawubheka mina niphaselana, niphaselana kahle, nibizana ngamagama enu, but niphaselana kahle, ayikho into eniphazamisayo, then wazi ukuthi everything is la, i-right yonke into. And then uphuphe ibhola, mathi bakuphasela livele liphunywe kuwena, bayakora against nina, anikori, niyibona abakorayo, which means ma wena uyanqobeka ey'ntweni zakho zempilo. You cannot. You cannot do things ngendlela e-right and kungaba khona nokungazethembi, 'cause uma udlala ibhola usuke uthukile, bafethu, ngesiqamba amanga, bayazi abadlala ibhola. And shuthi wena nokungazethembi, nokungayazi into oyifunayo, nokungazi ukuthi yini ofuna uyenze ngebhola. So they giving you ibhola ngoba bafuna ukuthi u-understand the field, ukuthi what is going on in the field. That is why I'm giving you first what is going on in the field, in the ground there, when we are playing in the ground. What are the things that are expected of us? So now le field le iphenduke yaba impilo yakho. Now when these people score against you, usho ukuthi impilo yakho wena impilo yakho ayiphumeleli, izinto zakho azenzeki kahle. So now labantu laba asuke bela kusuke kwabantu abamele idlozi lakho, labo osuke udlala nabo. So bemele idlozi lakho. Sekungakhomba ukuthi idlozi lakho nawe nabantu bakini laba abalele anibambisene. That is why izinto zingahlangene kahle. Ingani ungayitholi i-success. But kulo ophasayo, ukwazi ukuphasa, akore, enze yonke into, shuthi ubambisene nedlozi lakho, uhamba kahle. And scoring goals, uhamba kahle. Now let me come on this side now. Uma uphupha ugijima, it's a race, uyagijima. Njengami nje ngaphupha ngigijima, ngijuluke, ngimanzi nte. And when I woke up, ngaphupha ngijuluka, ngaphupha ngavuka ngimanzi. But I was in my bed, lying in my bed. But when I woke up, ngangimanzi, I was sweating. So now I'm trying to tell you ukuthi dreaming yourself running, ugijima, it so shows you ukuthi in order for your life to make sense, you have to work hard. Ngoba phela ukugijima is not just an easy thing, it's very hard ukugijima. It needs i-training first. Ngeke uvele nje ugijime nje, you have to train first. Do some thoroughly training. That is why you have to prepare for yourself now ukuthi how do I prepare into zami in order for my spiritual journey to make sense to me? Because it has to make sense ukuthi okay, now I can walk. I'm really walking on this journey now that I've chosen. So mawuphupha ugijima ngandlela, usuke bekukhombisa ukuthi you are going to make it and you are making it now. And then ngasikhathi ugijima ubandlulile yini? So ibandlulile, your life is phashasha, akukho isiphashasha, uhamba usendaweni e-right kakhulu. So ngithi anginikeze lolu lwazi lolu. But uma uphuphe ugijima, uwa phansi, uhluleka, bekushiya, that means into zakho ziyasala. Bayahamba abanye abantu, but not like uyakhomperisha nabo, but ikhombisa ukuthi ufene ngawe ulapha nalabantu, but wena usele ngemumva, which is supposed to kusamele uthole amandla akini ukuthi into zakho uzilungise. Kusamele uthole amandla okusukuma, uvuke futhi, uthi ngiyolungisa. I'm not talking about the physical powers, but amandla on a spiritual journey. That is why you have to understand mkhulu uma ekhuluma nawe. So it's very important on these dreams ukuthi umkhulu wachaza kanjani, and then wajulele, ngoba nami phela ngijulile. So ngane zedlozi, uphupha udlala ibhola, uphupha ugijima, izinto ezinhle kakhulu lezo. Make sure ukuthi uyazi-understanda and uyazi ukuthi yini ofuna uyenza. So angithi angidlulise ukubonga futhi, ngane zedlozi. Ngithi angishiye lapho lowo maphupho abaluleke kakhulu. Ngiyabonga kakhulu, ngane zomsamo. Nibe right la nikhona. Thokozani, makhosi amakhulu.